kita, wayruun na kita. Anak ku, kalasahan jayti ku. In hinang ku kawaun, in cellphone ku kitaun, in pata mu dumulan ku iban. Tangis ha mata ku, anak, bang aku tumumumtum na kaymu, kilibang ku in baran ku, in kawaun in cellphone, ampa ku magkumpus. Ha katan story sin buhay natu'. Atu-aturun ku na sadja in pata mu bang aku ha salas bayta' atud ku sadja. Palawang bayta' ha lahung sin atay ku sa nakitaan ku na ikaw anak bang aku isa-isa na ha salas natu'. Hitapuk ku in luha ku para di' kakitaan sin tau sa in pangatayan ku jagjag ha sabab sin hambuuk. Anak mu yadtu ha lahum sin jail in atay ku ba. Ku ba sidiya ha sabab sin laum. Sino ku laung ku nakakaun da ba? Hanan anak ku, o di' da ba siya? Pasal in kulangan niya, andu' laban masakit. In siminto, in ulung sin ina' pa na. Sampaulu in kakahinang sin anak ta, bang anak ta, anak ta ra tampunan in kasipugan sin anak. Ha sabab in maas, san laul-laulan natapuk sin maas in laul na para sadja di' magkuwang. Ina nga, ala sadja mayu pud, na anak nila san pa unu in abdi sin ina'. Bang nila kakitaan in anak nila kasuban na, sila in ina' masakit ha ina'. Una na, wayruun ha daig nila. San in patapuan, pikut di hayat. Sin ina' pa anak, bang in anak kitaan nila, san pa laul-laulan na gambaran nila. Atasan hitapuk para lang in anak mayu pud maupik sa marayaw in hayat sin ina' pa anak nila. Kalasahan ta kaw anak, my Prince Pablo JT Junaid. Kalasahan ta kaw tuud, tagaran ta kaw adlaw-adlaw di. Ha lawang bayta' in compose ku para ha anak ku. Kalasahan, my Prince Pablo JT Junaid. Go Bites by Ambunia, kalasahan Ambu Khadijah. Junaid by Ngakatay, Mampalam, we love you. Milunsut anak Pablo JT Junaid.